Tini ni chwng Tripura rajyoni o hayung hani bubagra Maharaja wngkha Angsi. Pradyut Kishoria, bo sorkari babe kuno gusna ya. Bono public rok si bono raja hwnphano, bo raja ya. Angsi o hayung ha, Tripura hayung hani Angsi raja. Angsi bubagra, Angsi proja no palon khainai, Angsi proja no nainai. O sara Tripura rajyoni proja rok, borok rok jotto si ani proja no, o proja rok, o jonota rok no Angsi nainai. Jotto sara Tripura rajyoni je munisyo je tongmani, o munisyo rok no Angsi nainai, Angsi o hayung hani raja. Tini nirok jottono munisyo rok je prithibi saka je munisyo sristi wngjak nirok jotto nukha na soyong Narayon hin nirok nukbai khana. O Narayoni obotar naphaiya ang Kalki Narayon. Ang si o ani hayung ha omo ang si ani si, ang si proja palon khaini bang o hayung ha o teisa obotar naphai pila ha. Oro jaga kebo palon khaimaya. Ani ha, ani rajuk tongnai, angni proja palon khainai, angni Narayon ongso phai tongo, o dorti bo ani yaphao si. O shokti ani yaphao, o ha tikhokjani ani yaphao, o hayung ha ani yaphao, sara world bo ani yaphao ang bol hai khe mono twi tongo.